aphrangsi kardom. PGR VGR eviction kachesong aphuthak non aphi isi, non akimi pet abirta ke lahelo. Dak kachesong abangphu atum pen lapen kachingkidunji abutung atum chingrumpet pen non Guwahati rongsopi dambomlo. Pini Chief Minister, Government of Assam lo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council, lapen la kachesong abangphu atum, la kethom pacherok chomsi pini Guwahati along mei padoponpo, apor abangke throksi arni kangsam 7 PM. Lasi non live kevangdet athe abang lahelo. Karbi Anglong along ke Karbi Anglong along ke internet avelang pu chini. Voiphit seta non neli kachiningri kangtung abang lahelo. Ilitum phone pen sitame arong arong abang birta kipi abang kenangsotlo. Ongdung rong arat atum kamatha abang lahelo. Pini apor labangso hangga sai kedo adim along kachingrum dam akenang dobon. Haladaksi chingvaibon, haladaksi chingrumjibon pu lason kamatha atum dopik. Lasi abangke Karbi Anglong arlo abangke ilitum kachingrum abangke pini ma pini amat abang internet meme lasi. Internet memedet. Lasi pini ma pini arni abangke ilitum nahok adim seta kachingrum abangke akenang avelang. Pini Guwahati rongsopi along la kethom pacherop chom, chetong chom kachingki along haladak birta akimi pone, akeheno pone hala abangke non amat ilitum puthekthelang. Lasi mo haladak chingvai tangdet aphi haladak pen kopi abirta ma la abangke Karbi Anglong arat kedo-an aphan klardak pen than pachinipo. Halabangso aphi le ilitum chingrum lonang, ining karong ma lapen mate kachesong si kechengthu nanglang ma. Hala abangke ilitum la mei tangdet si ilitum chethan longpo. Seta pini ma pini arni abangke ha Phelangpi tangho lapen along kaprek adim sitame ilitum kachingrum abangke pini ma pini amat abangke akenang avelang. Lasi throksi apor si kachingrumji, chetongji, mei kedoji pusi nelitum abirta longlo, non dambomlo. Lasi haladak pen kachingvai angthek abangke longji abangke sirkep kep lapen laso aphi helo ning theklong abangke. Lasi nelitum aphan phone nanglo varet seta nangchingkidunji apor ke nelitum along ke la-an ke apor avedetpo. Nelitum kamatha kadokave ta la-an karjang tang kali, akasiksak dolang. Lahelo don marli atum. Lapen non neli ingkung isi kaningje kangtung abang lahelo. Kalili kalanglang lapen chini pameme labang lapuson alam abangke ilitum chethan thedet nangji. Komatne atum abangke tangka pen balardet, chejordet. Komatne atum abangke pine ason kaprek pen compromise det tangho, laheihui alam ke non kachingki aklam along lele pinlang pen abangke lahai alam ke ningje ritha. Haladak chingki tang-et ilitum chetong phrong pen halaso ahut le dardak alam ke chethan nang. Seta nonsi kedam nang, nonsi kachingki dam nang, achatai along lele, lele pinlang pen non ahirjuno kipidun lapuson abangke klemkledet nangpo. Ahirjuno kipi kali si ahirjume kipi si akenangsot lo, ladak kedam pen itum kiru kemang an kepleng pameji aphansi ilitum kadokave ahirjume chipi nangpo. Lasi haladak ke kadokave amat ke ingni dampet un-elo pusi dak komat matsi kachingvai dam unji ma, bang ko-an ma laheihui ke chingki nangkoklo, ilitum chingvai nangkoklo. Kadokave amat ke ladak kejang petpetlo, lahelo democracy lo. Laso alam ilitum chini ke kenangsot, lasi komatne abang kedun longle pen, ning kachepeheno pen lapuson alam kapechan lapuson ke lake kemesen angthek kalilo labang ke. Lasi don atum rap atum lahelo, neli non kapejutlo, lasi puthot kethan kapeklar thulo. Nelitum non Guwahati rongsopi labangso PGR, VGR eviction aphuthak Assam asorkar mate Chief Minister alangli methang mate dopo lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM lapen abutung atum anparta PGR, VGR aphuthak kachesong abangphu atum la kethom chetongchomsi pini Guwahati rongsopi along chingvai. Lasi pini kachingvai angthek abang ke mo porphai sirkep kep alom le itum chibirta thulonang. Si kardom.